Bonjour et bienvenue à tous sur le tutoriel macplanet.com. On va voir ensemble comment personnaliser le jeu de couleurs à l'interface de macOS, donc Sequoia, Sonoma, Ventura, etc. Donc en jouant sur les couleurs d'accentuation et les couleurs en surbrillance. Regardez bien en pratique. On va aller au menu Pomme, Réglage système, au menu Apparence. Voilà. Et là, on a une section concernant la couleur d'accentuation. Par défaut, vous voyez, la couleur d'accentuation, elle est bleue. Regardez, donc, dans les menus déroulants, vous voyez, on voit du bleu. Très bien. Et qu'est-ce que c'est la couleur de surbrillance? Je vais vous montrer. Je lance Safari, je tape n'importe quoi, je sais pas, MacPlanet, allez hop. Voilà, et là, regardez la couleur de surbrillance, elle est bleue. Donc, ce qu'on veut, c'est pouvoir changer, par exemple, la couleur d'accentuation. Ce qui veut dire que ça changera la couleur des menus, donc des menus déroulants, des pop-up, des boutons, etc. Donc là, je suis sous Safari, par exemple. Donc là, je suis sous Safari. Je change la couleur d'accentuation. Je peux choisir la couleur que je veux. Par exemple, rose, rouge, la couleur que je veux. On va dire orange, par exemple. Et regardez, tous les menus sont accentués en orange. Même dans tous les paramètres. Lorsque j'affiche un bouton, regardez, je vais vous montrer. Voilà, si je dis par exemple, je vais désinstaller. Voilà, les boutons sont également en orange. Donc on rend l'interface plus à l'image qu'on souhaite lui faire correspondre. Regardez, là aussi, le texte, il est aussi discrètement en orange. Toutes les petites icônes, ça change vraiment toute l'interface, par exemple. Maintenant, la couleur, je peux choisir, en allant toujours dans Apparence, donc une couleur d'accentuation orange, mais lui, par défaut, il me met l'accentuation du texte aussi en orange. Regardez, orange. Mais je ne suis pas obligé de l'accepter, je peux choisir une couleur de surbrillance différente de celle d'accentuation. Si je veux une accentuation quand je suis dans du texte, quand je sélectionne une partie en couleur, je sais pas, violet, je peux avoir une accentuation différente. Voilà, violet. Donc ça, c'est des options auxquelles les gens ne pensent pas toujours enfin, à utiliser, mais qui sont quand même fonctionnelles. Hein. Regardez là, vert, voilà, l'accentuation du texte, elles sont vert. En fonction de la couleur avec laquelle on est le plus à l'aise, on choisit les couleurs en fonction de ça. On peut choisir voilà, plusieurs couleurs, vous avez vu, hein, il y a le bleu, le violet, le rose, le rouge, l'orange, le jaune, le vert. Voilà, on peut choisir aussi le vert, très bien aussi. En fonction de sa vue et en fonction de ses goûts esthétiques. Voilà. Donc c'est plutôt pas mal. Voilà. Oui, bon, ça après c'est autre chose. La coloration des fonds d'écran et fenêtres, c'est un autre sujet. Voilà. Et pour revenir à la normale, on met l'arc-en-ciel, voilà, multicolore, et ça revient au menu classique. Mais moi, je pense que je vais changer un petit peu. Je vais partir sur du vert, parce que c'est bien flashy. Et la couleur d'accentuation, on va personnaliser. Par exemple, quand je sélectionne du texte, j'aimerais bien avoir un petit jaune fluo. Alors, je vais peut-être... Voilà, un petit jaune comme ça, un peu fluo, c'est pas trop mal. Voilà. Je pense que là, c'est fait, c'est appliqué. Voilà, jaune fluo. Donc voilà, on peut vraiment varier. Est-ce que j'ai réussi à bien le faire, mon jaune fluo? Ouais, il est bien fluo là quand même. Ou bien même vert fluo. Ah, tiens. Voilà, on va prendre l'accentuation en vert et, la surbrillance en vert fluo. Mais mon vert fluo, je le trouve pas assez fluo. Enfin voilà, bon vous voyez le principe. L'idée c'était de vous montrer qu'on pouvait personnaliser les couleurs d'accentuation et les surbrillances via le menu apparence sur macOS. Merci à vous d'avoir suivi le tutoriel macplanet.com. Bonne journée à tous.